Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Nakuna ni Celia adakkel ti utang na naimbag anakam ken ni Alona. Gaputa isu tinang tulong ken kuwa na iti naglibas iti ikot ni Lindon. Sana malipatan ni Celia dagiti naitulong dala kay Ignas ken Alona ken kuwa na. Iti sabali abangir, nasakit pa ila tinakam nila kay Ignas. Gapu iti ipupusay ni Alona nga anak na. Kayat nanti agibalas, ngem na kuna ni Ruben, nga isulangan ti mga ramid iti dayta para ken kuana. Iti dayta met lagun daway, agtultuloy ti panang sapol dalindon, no sa dino ti pagpakpak niyan ni Ruben ken lakay Ignas. Napay dagitoy, iso ang nagturong dalangan iti pagiinuman. Kabayatan na, agsarsanita dadayana ken Ruben, iti Campo Santo ang nakaitanaman ni Alona. Itagagayem, denggan niya tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Nakapanawon dagiti tattao anak kitabon. Agawid tayo matan, Ruben. Uwan, Diana. Nakalugan matan ni Tata Ignas iti kotse. Sikalaangan ti orayan mi. Umay kan, Ruben. Sumarunak to ni ti kotse. Kaya't ko pa'y latag may maysa. Sige. Maawatan ka, Ruben. Agyaman ak ta maawatan nak. Sakbay panawak ti nakaita naman niya Lona. Mangibati akpay iti maysa akari. Ruben, nawayakan amapan iti kayat mo. Panawan na kun agmaymay sa iti daytoy abalay. Tata Ignas, saan ka mabalin na panawan latan ng agmaymay sa? Sumunod ka langan kanyak. Anya ti kayat mo asawan, Ruben. Saan ka na natalgad iti dayto lugar? Sigamat lang din ang ibaga dayta kanyak. Saan ka di, Tata Ignas? Awan, amok dayta. Ngamkas iti nakunakon. Nakasagana akmeten amatay. Gaputa awanan ti sirsirbi pa'y tibiyag ko. Di ka kumagsawi ti kasta, Tata Ignas. Siya kun ti pamilyam. Nalipatam ka di dayta. Nalipatam ka din nagitin sursurum kanya. Anas kan ngagbalinak anatibkar. Uraan niya panubok ti dumtang. Kabala kasarangtan. Ruben. Impilang kayo nakas amak, Tata Ignas. Iswadyak ipalubos ngagmay-may sa kayo ditoy. Anya pa'y latar aramiden tayo, Diana. Agawid tayon. Nalpasan ti tabon. Mabiit lang, Mama. Kasarsarita pa ilan ni Ruben ni Tata Ignas. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Ikuyog mo ni Ruben iti balay ni Antim nga ansing. No iso ti kidkid dawan ti panawan, Mama. Dayta atalaga ti kayat ko ang mapasamak. Agpampanunot ka kadi, Diana. Sa anak nga umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Anya? Alo si isanak na da sa bali alalaki akadwa tayo. Sa maysa, saan mo pa'y mat nga asawa ni Ruben? Mama. Diana, agpanunot ka kumaanaimbag. Saan amabalin ti kayat mo ang mapasamak? Adamo ka natalgad a lugar, Tata Ignas. Pudno ti kunam asaanan a natalgad a lugar daytoy para kada kayo. Ruben. Kasano ni Diana kayan ayat mo no itugon nak baylaan. Maawatan na ti amin, Tata Ignas. Isaganatan nagiti mabalin mo nga imutin. Kanunan nagiti armas anak kadulin. Sige, Ruben. Sika nga ron ti makaam mo. Adalugan nga ramatan tangagpak ni. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan ta, Tata Ignas. Numabalin. Jakon kayat nga umadayo kayo pa'y ka ni Tata Ignas.
Pampanunutag lang ti seguridad yo, Diana. Di tayo amuno niya ti aramida ni Lindon. Ruben, Agpagadlaki di ti bagyo. No agkukuyog tayo iti may sa lugar. Di kagtanag. Gaputa ka na yun kasarungkaran. Saan kayo baybayan? sa dino nga ron ti papanan nyo ka ni Tata Ignas. Iti ayan nagiti kakabagyak. Amom tayo dyan lugar. Saan ka di? Juan, Ruben, Ipan ko ijay ni Tata Ignas. Amo ka natalgad tayo dyan lugar para kan kuana. sikat ti makaam mo. Wanda na. Agyaman akmanan iti pan nakaawat mo ha. Ar-aramidak na ito'y. Gaputadakkel ti utang anaimbag anakam ko ni Tata Ignas. Isumot ita ti salak nibak. Kontra kadagiti kabusor. Nagsarita kami ni Diana, Tata Ignas. Mapantay ti lugar dagiti kakabagyak. Juan Ruben. Nakasagana mo tan dagiti usar ko apumanaw. Nasayat nga ron, Tata Ignas. Nakasaritak mo tan tigayam ko nga akin kuko iti daytoy abalay. Nagyaman akin ko na. No kasta nga ron. Ikargatan iti lugan dagiti usar mo. Kasta mo tin dagiti armas nga ipaknita. Agtignay tan, Tata Ignas. Nasayat mo't ta sinurot mo ti kayat ko mapasamak, Diana. Talaga adyak kayat akadwa tayo iti may sa abalay dayjay Ruben. Mama, saan ta ko man apagsaritaan dayta? Okay. Angam daytoy matan ti panawan nga umakar tayon iti pagnautan. Wen, Mama, nakasarita ko ni Auntie Ansing, sakbay anapan ijay kopraan. Nagyaman akmatan kan kuana. Oh, anya pa ilang arod aramitan tayo. Agpakni tayon. Kabailan tayo mati agbayad iti apartment. Urnusan labiit ni Manang Selya dagiti rumbang nga imutan tayo, Mama. Okay nga rod no kasta, anak ko. Panawan tayo matlangan daytoy abalay. Nagado ti ayam na. Aggagatal ti kudil ko. Iso anagadon ti sugat to'y kudil ko. Senyorita, nakasaganan ti amin. Mabalin tayon ti pumanaw. Nasayaat nga rod no kasta, Manang Selya. Sa dino ti ayan ni mamam. Imunahan iti kotse. Magagaran launa yan apumanaw dito balay ni Auntie Ansing. Kasta ka di, senyorita. Wen, Manang. Siya kunti mangimat kadagiti arwatan ni Mama. Imbes ko nga awitan namat. Ngam saan mat? Imunalatan iti kotse. Amo matan ti ugali ni mamam. Di na kayat ti mabannog. Masadot amang imat kadagiti usaran na apumanaw. Ala, ikargata nga rudan dagito nga arwatan iti kotse. Manang Selya. Sabagay, adamat puntom iti day tangay bagam, Brando. Talaga mat, boss. Kabarbaraan pa lang amin dagiti pasamak. Iso anarigat tayo asapulan dala kay Ignas. Kenday jay Ruben. Ano kasta nga rod? Palamiisan tayo pa iti amin. Patcheck arumwardan tumatlaeng. Kaya riganda ti marabutit ngagsapol iti kanenda. Daytanto ti gundawayan tayo. Boss. Pasensyakan kanyak. Oh, apay nga kitkit daw kay iti pasensya, Brando? Maipapanday to iti panaglibas da Senyorita Diana. Ken Doña Dolores. No sandak kumaanalibasan iti daydi agundaway. Asawam kumaitan ni Senyorita Diana. Brando, Diyak na siputan ti panaglibas da. Pinang-orpay ni Senyorita Diana ti olok. Babain ti bato. nalpasan day tapasamag. Sa nabale, gaputado pa'y ti panawan na panangsapol tayo kadakwada. Boss. Patsak nga iti kabita na panawan. Makitak tumatla ni Diana. Kinapudno na. Nabainanak iti husto. Gapo iti dayjay anapasamak.
Ado dagiti gagayem ko adu maray kuma iti kalay sami. Isuan na sakit tinakam ko iti inaramid da Dolores kan Diana. Kayat ko daytoy nga apartment, Diana. Nalawa, kan napintas ti aglawlaw na. Uray siyak, mama. Magustwak mat dito, hay. No kasta nga rod, kasarita mo ti akin kukway ti apartment. Agbayad ta dagusan, iha. Sige, mama. Urayan nakbiitan dito, hay. Siya kung ti makaamu ang makisarita iti akin kukwa iti apartment. Okay. Makaturog ak matla na sayatan. Gapot ta magustuak daytoy nga apartment. Ipapas ko ti maturog ngagmalmal. Doña Dolores? Buisit ka! Kalat-latan ti panagparang mo! Pasensya ka, Doña Dolores. Anya nga minti bagam, Celia. Napatag ka de? Ipan ko ka din dito'y dagiti arwatan nyo manipod iti kotse. Naskan ka di pa'y nga ibagam kanyak dayta. Ipan mon dito'y dagiti gargarot tayo. Sana bali, tabayadan ni Diana daytoy nga apartment. Mama, sa dino ti papanam? Nakapalas ka man. Mapanak iti sentro, Diana. At na patang nga ramited. Mama, saan ka kadi amabutang nga agmay-may sa arumwan? Anya ko matipagbut nga. Panagkunak, nagsardeng matan ti panang sapsapol kada tayo ni Lindon. Di mo maibagaday ta, mama. Nagadudag iti buyot ni Lindon. Amangan no makita da ka. Diana, no kanayon tayo agbutbutang. Awan tinasaya at amapasamak kada tayo. O ala, rumuarakon. Agsubliak tumatlaang enton madamdama. Jack nalakdan ni Mama Arimwar, manang Celia. Sapay la kumatawan ti dakas ang mapasamak kan kuana. Ipapilit na ti kayat na, senyorita. Itay pa'y nga ibagbaga na kanyak akayat na ti rumwar. Wen nga rod, manang. Amom ka di akanayon nga alo si isan ni mamam. Nalakapay nga agpungtot. Nadlaw kumatday ta. Pumanag na. Kanayon anaunag ti pampanunutan na. Anya nga ti kanayon na pampanunutan ni mamam. Aburido ti langana. Nalabit at maipapan iti sa ni Kwame nga inagaw ni Lindon, manang Celia. Nga ta? Kaslaawan anya man na ka ni mamam tinapukaw asa ni Kwayo. Di na pa yan madakamat kanyak dayta. Manang, Kinapudno na, agpalpali iwak matkat, senyorita. At dalakit di ilimlimad ni mamam. anya. Dayta kat patapataklaang, senyorita. Marikriknak lang amin, nga amangan no ada ilimlimad ni mamam. Iso akanayon nga aburido. Agi amanak. Gaputan nakarwarak matlangan. Nairwar ko pa yan ti daduma kwartak iti ATM machine. Panggap ko mapan kasarita jay binayadak anang paltog idikin ni Ruben. Kayat ko asingiran. Gaputa saan da nagbaligi anang patay kin ni Ruben. Amok ti lugar nga ayan day tao. Wan. Kasta ti aramidak. Mapanak iti ayan na. Kat kasaritak iti nalapat. Balay ti kabagyak da ito'y Tata Ignas. Man-mano lang ti kakabagyak iti da ito'y lugar. Kasta ka di. Uwan Tata Ignas. Saan da nga mo tinapasama kanyak iti kalabas. Ti amo da, kat nagtrabaho ak iti adayo a lugar. Anya? Natanggad dito'y Tata Ignas. Sana basta masarakan da ito'y dagiti kabusor. Naisimpak mo tindag iti arwatan ta. Kasta mo tindag iti igam, Tata Ignas. Anya ti planom ita nga aramidan. Agibalas, Tata Ignas. Ruben. Lumabalin.
Siya ko man ti mga ramid iti dayta. Saan? Diyak kaya ta maisagmak kayo, gapo tayong bilang kayong lamak. Agtalinad kayo lang iti dayto a balay. Ruben, Kaya't ni Diana nga agnaid tayo iti may sa balay. Ngam sa anak ngayon manugot. Gapo ta diyak maaramid ti kayat ko, no bantayan nak ni Diana. maawatan ka. Kaya't ko may simpamot ng ti relasyon mi ka ni Diana. Angam saan pa'y nga itati umno a panawan. Gapo ta si bibiyag pa'y ni Linton. Sigurado asan nga agsardeng dayjay. Aging ga di na maagaw kanyak ni Diana. Nakunak idi nga ipangpangruna kun ti illegal a negosyok. Kat saan kun asapulin ni Diana. Ngam jaklat ta malipatan ti pan nakapabain ko. Boss, Naramid nga agpaiso ti kayat ko. Nadalusam ti dalan tayo kadagiti nagduduma a probinsya. Tapno nawaya a makapagdalyasat dagiti droga. Sika ti nagbalin a hitman ko. Ti pampanunutak ita. Ket ti master list dagiti kalaban tayo iti negosyo. Si bibiyag pa'y dagiti daduma. noon niya timakunam, boss. Ituloy kong aramiden tinarugya ko na trabaho. Patayak dagiti tubang, iti dalan tayo. Ado ti mabalin tayo nga aramiden, Brando. Ibagak to ken kano ti panagtignay mo. Mariknak ngamin akagura nak ita ni ninong ko a general. Gaputa saan ko atong tungpalen ti bilin na. Amom ka dino sa dino ti lugar nga imbaga itay kan ni Ruben, senyorita? Wen manang Celia, kabisadok day a lugar. Saan nga adayo dito apartment tayo? Kasta ka di? Wen manang, napilik day to nga apartment. Tapno saan tayo nga umadayo iti lugar anapanan da Ruben. Balay ti kabagyan na tinagdagusan da ita. Wan gayam. Malaman, ngam saan pa'y anagawid ni mamam? Wen nga rod manang. Sa dino nga tan tinapanan ni mama. Talaga nga impapas nan tinagpasyar, senyorita. Di na mapanunot nga agpagad tibiyag na itirwar. Boss, apay dagito ya kwarta. Idad mo kadagiti politiko. Ibaga masyak tinagtaudan na. Tungpalag tinakuna idi kanyak ni Ninong ngagbalinak agud Samaritan. Anya? Inamamiris ko na imbag dagiti imbaga na kanyag. Saan mo't kidi aparikot kanyak ti kwarta? Busalan tayo tingiwat dagiti politiko iti daytoy a probinsya. Tapno nawaya a makastrak dagiti illegal a droga. Boss, Suportaran tayo ti kayat dagiti politiko. Nang runa ket umadanin ti basing kawel. Kasapulan dati kwarta para iti panagkampanyada. mayat dayto yung aramida, boss. Wen Brando, babaan iti droga. Mabalin tayo apunduan dagiti politiko ngagnayangay para iti masungad a basing kawel. Sigurado nga do tagkasapulan ita iti kwarta, boss. Isu akagatan dati singasing mo para kadakwada. 100% ang mapasamak da ita. Asino mata politiko ti sana masisirap iti siling tipirak? Amukon ti likaw ti bitu kadag iti dadduma a politiko. Iti kanito ang nakatugawdan. Kayarigan dan ti may sa abwetre nga uray kakadwada. Kabailanda abalikugan. Anya ti plan-planuan ni Linton nga aramidan. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo,
TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.